Así fue que en los Estados Unidos de América me decidí a ser buzo. Me interné en la profundidad del Mississippi en busca del Echenais neucratis asesino. Pero las algas me saludaron con su sonrisa de culebra invasora, devoradora de larvas. Y la tortuga gigante me dijo: «Señor, usted se ha equivocado de hormiguero». Me cambié de camisa como una estalagmita después de 2000 años y decidí enrolarme como pasajero del gran halcón metálico que me llevaría a recorrer la jungla de cemento llamado Nueva York y depositarme en Manhattan con la puntualidad de un escorpión. Me sentí como un pequeño insecto al mirar las luces de Manhattan, un pequeño ser sin derecho a respirar, atacado por las nubes tóxicas y el alquitrán. Me sentí como un forastero en el cuento de Alicia en el País de las Maravillas, pero mi voluntad impetuosa y decidida, fascinada por su propio derrotero, continuó su rumbo, su camino fijo de reencontrarse algún día con su destino, con la imperiosa e inquebrantable luz puntual de la poesía, estrictamente celestial, con su color rosa de violencia y pasión, hermosura, muerte y resurrección,